Kailashaharni Ha ario BSFrokni silai bokol nangwi khoroksa Banglahani yaktun khwlainai langma chokha langma chonai mong taramia umor noichibrui Kailashaharni Ha ario BSFrokni silai bokol nangwi khoroksa Banglahani yaktun khwlainai langma chokha Patimung Kitingwi ornanglaikha amchai gnangwi langma chonai mong taramia umor noichibrui bini tongthai Banglahani Molobi Bazar hangkorni kulaura bokhaste bai khopjak prithim pasha amchaini 10 teki kamini hini shawi mankha bufani mong Abdul Mia amchaini kok thumjaktai BSFrokni khoktei shawi mankha 4 salni hor kuthuko India Bangladesh ari Goronogar ardi block bai khopjak Magguruli Gram Panchayat amchaini 44 number ario 184563 pala ganani fencing light amchayo khorok ba khorok dok hai Banglahani siklarok dal bidal manai tiyoi ari tei lainani bagai shak tharlaimani nokjakha barjawo tongnai BSF jawanrok waire wai khoraimung rufano asiklarok bathakliya tei khabo kharliya aboni ulo muchungya phano BSF jawanrok silai ma kokha afrono tara miani sago nangkha tei langma bo chokha hini shawi mankha patimungni ulo BSF tai irani naimathang khoti naimathang rok thangai nangmani kerong raida ruklaikha aboni ulo mangkathino postmortem khlainani bagai onokuti hangkor sakhamno gutlangkha tei saknainai bono langma karikha hini saklai rikha হ্যাঁ আমি আজকে 11টার দিকে ইরানি পিএস এবং বিএসএফ পার্সোনাল আমাদের কাছে একটা ডেড বডি নিয়ে আসেন মর্গে রাখার জন্য তো আমরা সেটা মর্গে রাখছি মানে কি বিষয়ে নিয়ে এসেছেন কিছু জানেন কি পিএম পোস্টমর্টেম করার জন্য নিয়ে আসছি আর কি নাম স্যার ডিসিজডের নাম হচ্ছে তারামিয়া বাসা কোন জায়গায় ডিসিজডের বাসা হচ্ছে এটা কুলাউড়া বাংলাদেশ আপনার নাম স্যার আমার নাম ডক্টর ইমরান আহমেদ tabuk bini mangkathai naragai toni jakhate nangmani kerong raidabo rukjagai tongkha hini shawi mankha Bureau Report News Now